Good morning, everybody. That's me again. Alum kơkuh kơ abih bang ană ƀôn sang čar ƀar tơnah. Hrơi anai kâo mĭn kâo čang nao pơ phung Kur New Year dih, pơ Lexington dih. Ƀiădah lĕ kơnơ̆ng hrơi anai, hrơi hơwơ̆t anai, mơ̆ng blan 1 truh blan 4 anai, hrơi năm kâo dŏ sang. Dah kâo bơni Ơi Adai, Ơi Adai brơi kâo dŏ sang. Kâo čah rŏk kâo anai yơh, rŏk kâo glông laih, sui mơ̆ čah. Kâo čang hiăp ƀiă tơ anai, tơlơi gum gôp, yua čô kâo hiăp abih bang video, mơ̆ng YouTube, mơ̆ng Facebook, tơm ƀing khua mua, đa ti ƀơi Thái Lan, đa mơ̆ng Canada, mơ̆ng Phần Lan, hiăp tơlơi gum gôp lu lun yơh. Lĕ đa kâo hiăp tơlơi rơnôm dơ̆ng. Rĭm boh mơ̆ng sang anŏ ta pô, truh kơ nung djuai amai adơi, truh kơ bruă sang Ơi Adai, truh kơ bruă akŏ pơjing Yuan iâu tổ chức bruă anai bruă adih, ƀôdah kơ human right, ƀôdah any organization. Tơlơi rơnôm. Abih bang bruă tơlơi rơnôm yơh jing yom hloh kơ abih bang. Ih ƀu ta, ih ƀu thâo, năm ta pơgôp. Lĕ tơlơi rơnôm yơh kăn hmâo dơ̆ng lĕ jing tơlơi hy vọng ta lĕ, ñu sang luč yơh, sang ngă yơh. Kâo bơni Ơi Adai anai kơ ayŏng adơi ta pơ Thái Lan, hiăp, hiam yơh. Pơblang brơi tơlơi Yuan iâu tự trị lĕ độc lập. Tự trị lĕ ră anai ta hmâo Bắc, hmâo Nam, hmâo Nam, hmâo Bắc yơh. Tự trị ta. Pơ độc lập ta anŭn, ta ka hmâo. Lu ayŏng adơi duah tơlơi độc lập yơh jing. Độc lập lĕ, kâo laĭ anŭn YouTube hlâo dih. Khua ta pô, lŏn čar ta pô, prăk ta pô, kơnuk kơna ta pô, ƀôn sang ta pô, nai čô ta pô, ling tơhan ta pô, djŏp ta, ta abih ƀơ̆ng. Čar anai čar adih tơlơi kiăng kơđi kiar mơ̆ng tơlơi abih ƀơ̆ng. Anŭn jing ta kơnuk kơna Yuan anai jing dŏ hrŏm hơbĭt tŭm thŭn thŭn anai, ñu brơi ta tự trị, ƀu dŏ hơgŏ tơlơi dưi Bắc, dŏ hơgŏ dưi Nam. Jing ta ƀu thâo rơnôm ta jing. Anŭn anai kâo hiăp čung kơ abih bang ƀôn sang, ƀôn lŏn čar Việt Nam dih. Pô hiăp tơlơi rơnôm anŭn lĕ, tui anai ayŏng adơi. Tui kâo laĭ tui ta sang anŏ. Mơ̆ sa lĕ, tui kâo ƀuh kâo sem. Tơdah ta thâo hluh kơjăp bruă, kĭt bruă ta ngă. Ta lăng kơ pui, ta ai. Anăm lăng ôh mă hrơi gê, djơ̆ mơ̆n trŭm hră Ơi Adai lĕ, hrơi anai, ƀlŏng hrơi anai, hrơi gê mơ̆n hrơi gê. Anŭn lĕ kâo đaŏ lĕ âm mưu chính trị lĕ ñu hiăp ƀiă tui anŭn, ñu brơi ta kơ mĭn kơ pui. Ƀu phung hnâo rơgơi lĕ. Phung arăng djă bruă đĭ čar arăng mĭn 10 thŭn 20 thŭn anăp dih. Kơ âm mưu arăng, tơlơi mĭn arăng, tơlơi bruă čang ngă. Yua arăng dưi jing, yua arăng hmâo power mơ̆ng tơngan arăng. Blung hlâo kâo ƀuh, tơdah ta thâo hluh abih bang bruă, yua dah ta jing ană Ơi Adai. Khua Yang Ơi Adai ñu ruah ta, ñu man ta hrup hăng ană Khua Yang Yêsu. Lĕ jing ta phung đaŏ kơ Ơi Adai. Đaŏ kơ Ơi Adai. Lăm kơyâo pơkă ta pô. Thâo hluh bruă Khua Yang Yêsu djai pơkă yua bruă hơget. Tơlơi khăp tơlơi pap ñu. Prŏng biă mă ñu ƀuh lŏn tơnah anai ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ thŭn, ƀrư̆ blan. Kơtang tơ kơtang lĕ tơlơi ƀak trăk, tơlơi soh mrŏ, tơlơi soh lu djai anŭn anai, Ơi Adai ñu brơi anai kơnơ̆ng Khua Yang Yêsu trŭn laih djai ƀơi kơyâo pơkă, yua tơlơi soh abih bang ta. Drah Khua Yang Yêsu pơhlăm brơi abih tơlơi soh mơ̆ng anai pơklon. Djơ̆ ôh ñu hlăm brơi hlŏng tơ, lĕ ngă tui tơ mơ̆n ƀu hmâo ôh. Ñu hlăm brơi pap brơi tơlơi soh ta mơ̆ng anai pơklon. Yua anŭn jing tơlơi ƀơ̆ng tơlơi pơgôp, pơlir hrŏm hơbĭt Khua Yang Yêsu rĭm blan, jing mơ̆ng sa blan tơlơi hơdip ta. Hrup hăng teh ƀing ta, ta ƀiă dŏ Việt Nam dih dih. Ta hyu trang čim, trang prŏ, trang kuih, trang čĭ mơ̆t mlam. Či lĕ ƀing ta či pih lĕ ta anai săk yơh. Ta dŏ mơ̆ng sa blan. Lĕ dŏ tŏng ƀơ̆ng huă ta, hrup ta mă tơlơi pơgôp yang tăng lĕ, tơlơi đaŏ ta kiăng kơjăp lĕ. Lu ta tơlơi ƀak trăk soh mrŏ rĭm blan ta dŏ, tơlơi bah sila ta yua anŭn jing lu, tơlơi dŏ hmâo lăm lu lun yơh. Mơ̆ sa brơi ta thâo rơnôm hăng Ơi Adai. Rơnôm hăng Khua Yang Yêsu. Rơnôm hăng Yang Bơngăt Hiam. Jing sa tơlơi yôm. Hơget ta rơnôm. Ta iâu laĭ kơ ñu, kơnang sĭt hăng abih pran jua, abih tơlơi tang, abih kơ mĭn. Ta huă hil, ta huă đing ñu, huă hơget ñu, jao abih pran jua tơlơi hơdip ta kơ Khua Yang Yêsu. Anŭn jing tơlơi rơnŏm mơ̆ng ñu. Mrô dua ta rơnŏm kơ phung sang anŏ ta pô. Ană bă ta, ană bơnai ta, hơget bruă glaĭ, ƀu hmâo tơlơi tĕk ruai. Ƀu hmâo tơlơi pơdjơ̆ pơsao. Ƀiădah lĕ ƀu hmâo lĕ pơdjơ̆ pơsao. Hmâo. Dŭm hră Ơi Adai tơ mơ̆n, djơ̆ guah pơtruh klăm, djơ̆ klăm pơtruh guah. Ƀing ta hmâo sel đôč, ta dŏ lŏn tơnah. Ta dŏ amăng lŏn tơnah anai ƀu hmâo lĕ ôh tơlơi tĕk nĕč, hmâo nanao đôč. Anŭn anai abih bang bruă. Ta rơnŏm djơ̆, ta thâo pap, ta thâo klăm lui, yua kơ ta mơnuih đaŏ. Lu kơ ƀuh ayŏng adơi čar Mi anai, wơ̆t kơ pô abih bang ƀing ta čar ƀar lŏn tơnah. Jing hlŏk kơ lĕ brơi mơtih kơ ƀar sio, jing hmư̆ ayŏng adơi ta lĕ ră mơ̆ng ta ƀu thâo rơnŏm yơh, abih bang bruă ta ngă ƀu thâo jing mơ̆ng ayŏng adơi. Tơmô ih ƀuh sang anŏ, ih kiăng hmâo jing ană, jing kơi, jing bơnai. Pưh ƀơ̆ng tơlơi črĭ yơh. Tơdah sang anŏ ih hmâo tơlơi ƀu rơnŏm ôh, ih pơlơi sang anŏ ih. Lơ̆m lui čar Mi anai, ia, điện, yom, djŏp mơ̆ng ta tơlơi rŭng răng. Ih ƀu năm ƀuh, dŏ hăng čô. Lĕ ih dŏ hăng čô ih. Laih anŭn ih dŏ sang rŏk anai yôm ră. Yua anŭn jing tơlơi rơnŏm. Kơi bơnai ană bă. Laih anŭn hơget bruă yang ngă ñu djru biă. Kla ia, kla điện, kla sang djŏp mơ̆ng ta. Tơdah sang anŏ tơlơi thất bại, pơdjơ̆ pơsao, pơlui, ƀu thâo rơnŏm ƀuh, hmâo tơlơi pơkeh kơ ană bă hơdip mơtă mơtal, ñu tơlơi năp laih anŭn jing, abih bang bruă, abih bang bruă ta ngă, ñu ƀu thâo jing ôh ayŏng adơi. Anŭn kâo hiăp lŏm kơkuh kơ abih bang ƀing ta, djơ̆ mă pơdjơ̆ lui tơlơi anai ta čŭk kơ abih rơmbit, ta dŏ tŏng amăng lŏn tơnah anai. Wơ̆t tơ sang Ơi Adai rơkai mơ̆n, sang Ơi Adai. Jing lu ta ƀuh mơ̆ng anai pơklŏn sang Ơi Adai. Yua hơget? Kâo brơi abih bang ƀing ta, Khua Yang Yêsu khăp ta, khăp abih bang. Mơnuih alah, mơnuih trang, mơnuih jŭ, mơnuih kŏ, mơnuih tih, mơnuih biah. Ñu khăp lŏm abih bang. Tơdah pran jua ih mĭn, kâo khăp pô anai, kâo ƀu khăp pô adih. Yua hơget kâo laĭ anŭn? Tơdah kâo đánh giá, kâo soh mơ̆n, tơdah kâo ƀuh sĭt, ƀu sĭt, tơdah hiăp čung abih bang. Ih nao sang Ơi Adai rơkai mơ̆n. Anih pô hlơi. Djơ̆ tơ anih tuai, kâo ƀu laĭ anih tuai, ih ƀu thâo ñu. Kơ sang Ơi Adai ta ƀing nanao, anŭn mơnuih ƀai khăp ñu dŏ pĭt yơh. Tơ anih ƀu khăp ƀu dŏ pĭt ôh. Yua anŭn jing ih nao Yuan yua chia rê laih. Ih thâo pran jua ih mơ̆n, ih mŭt mơ̆ng sang Ơi Adai yua anŭn. Ih mŭt sang Ơi Adai khăp lŏm abih bang. Grê ƀai hông ñu dŏ yơh. Met tŭ, wa tŭ, ayŏng tŭ, adơi tŭ, pô anai gĭ grañ tŭ, pô anai hiam tŭ, pô anai klă tŭ, pô anai anăm mĭn ôh. Ih mŭt mơ̆ng lĕ krư̆t, ih mŭt mơ̆ng sang Ơi Adai. Pran jua tơlơi mĭn ih kơñăm mơ̆ng sang Ơi Adai. Ƀu hmâo mĭn gah rơngiao pơkŏn hmâo tơlơi mĭn či nao ngă anai ngă adih hăng ta. Pioh mơ̆ng Ơi Adai mơ̆n, ih nao mŭt lăm sang. Tui anŭn. Anai jing tơdah mơ̆ng sang Ơi Adai ƀu thâo rơnŏm ôh. Hơget bruă ngă thâo jing, thâo jing ôh ayŏng adơi. Yua anŭn ta ƀuh. Abih bang bruă sang Ơi Adai. Đưm samơ̆ sang čar Mi, wơ̆t sang pŭ ană čư̆ đưm. Lă anai lu ƀing mơ̆ng lăm mơ̆ng ñu, ƀu thâo rơnŏm dŏ ñu lăm mơ̆n. Anŭn wơ̆t sang Ơi Adai kâo kiăng lŏm kơkuh abih bang. Ƀơi sang pŭ ană čư̆, sang Ơi Adai lăm mơkrih, sang lăm mơmrang čak, sang Đêga Central, ƀơi sang New Pleiku, ñu dŏ anai kĕt. Anai čai ƀai ta. Brơi ih rơnŏm, ih Ơi Adai ruah ih laih. Ơi Adai pơdưm anih ih laih. Ơi Adai rơpơi ih laih, ih dŏ rơnŏm bĕ. Tơdah ih ƀu rơnŏm, bruă anŭn ƀu djơ̆ bruă Ơi Adai ta anŭn ayŏng adơi. Bruă yang sat. Ih anăm mĭn ôh, kâo ngă anai hlŏng ƀu djơ̆, ngă hlŏng ƀu djơ̆, ngă anŭn ƀu geh, ngă anŭn ƀu găl. Ơi Adai brơi tơlơi mĭn. Ơi Adai brơi ih tơlơi geh, tơlơi găl, thâo rơnŏm, tăt ba, čông ba. Yua hơget anŭn kiăng kơ pơjing sang Ơi Adai, jing jai tŭ tơnah anai. Yua ƀơi mơnuih ƀun rin, năp tap tơlơi gleh, čar ƀar lŏn tơnah, mơ̆ sang ƀôn sang tơlơi năp tơlơi gleh. Tui anŭn, anŭn tơlơi sang Ơi Adai. Hơwơ̆t kơ bruă phung organization, tơmô, kơ pơjing đa kơ human rights, đa kơ tơlơi lŏm ta tơlơi kơ pơjing mơ̆ng čar Mi anai. Tơdah ih ƀu thâo rơnŏm ôh hăng ih Ơi Adai, ih ƀu rơnŏm ôh sang anŏ ih, ih ƀu rơnŏm ôh sang Ơi Adai phung ju đaŏ ih. Anai gleh kơ ta ayŏng adơi. Kâo kiăng yua hơget kâo ƀu thâo lĕ, kâo ƀu thâo hiư̆m pă yua kâo hiăp lŏn anai, yua dah hmâo ayŏng adơi ñu iâu rơkâo ñu hưn. Kâo tŭ hmâo tơ anai ayŏng adơi. Tŭ hmâo hrơi năm anai. Kâo nao họp laih. Kâo tŭ hmâo kâo nao họp hăng ƀing Đêga Nation. Ƀing mơi họp tŭ hmâo kâo hmâo 300 čô tŭ hmâo. 400 čô. Hrup hăng đưm dih kâo tơl lĕ, ơi khua ta tŭ pơsao tŭ tip. Hiư̆m ơ khua lĕ? Kâo pơhiăp kơ pơtă kơ abih bang phung amăng sang Ơi Adai anai. Kơ tơpul mơ̆ng tơlơi đaŏ, kơ tơpul bruă ană ƀôn sang. Mơ̆ng ayŏng khua tơnap truh kơ ƀing ayŏng adơi gah gŭ. Bruă anai bruă yom kơ abih bang yom. Kâo kơnơ̆ng kơ phung ƀing, kâo kơnơ̆ng, kâo kiăng kơ thâo abih bang mơ̆ng tơpul ta đôč thâo bruă tơlơi hơgŏm anai. Ñu ƀu dưi ôh đaŏ anih pơkŏn. Ơ mơ̆n, ơi khua tơña ta. Ơ, ơi khua đaŏ yơh. Bruă anai, bruă anai, bruă anai. Kơ ñu tơbiă mơ̆ng anŭn dơ̆ng anŭn, anŭn pơpha ñu kơp ta. Hơi, ih răng hŏ ƀai, anăm ră pô anai, ră pô adih. Abih ta kơbiă mơ̆ng anŭn sơđĕč. Ta hmư̆ lĕ ơi khua đaŏ. Djơ̆ ih glaĭ pơ sang ih nhắc nhở kâo dơ̆ng. Anăm ră pô anai, anăm hiăp, anăm ră pô adih, anăm ră hyu čăt čăt hŏ. Anăm ră hyu bruă anai ƀing hŏ. Pô nao pơhiăp hăng pô tŭ hmư̆ anŭn, pô tŭ hmư̆ anŭn ăt mơ̆n. Hiư̆m pô tŭ hmư̆ ih lĕ? Hiư̆m kâo ƀu hmư̆ ơi khua lĕ lĕ? Ih mĭn kâo mlŭk hă? Kâo anih ler hă? Kâo anih blao hă? Kâo anih tŏ tăn hă? Anŭn yơh, ƀuh yom, ƀu ta ƀu thâo rơnŭm. Ƀu tin tưởng, ƀu trust ih tơdruă ta. Kiăng repeat over, over again. Lŏk dơ̆ng, kơmlăk dơ̆ng. Anih ta ñu tự ái, anih hil. Anŭn kâo kiăng abih bang. Kâo hiăp čung abih bang gah ta djŏp anih ƀing ih kŏ pơjing, wơ̆t kơ kâo pô mơ̆ng sang Ơi Adai. Tơdah ih ƀu thâo rơnŭm ôh, tơdruă ƀing ih. Anai gleh. Hrup hăng ayŏng kâo đa lăng mơ̆ng YouTube, lăng Facebook, hrup ta glăm kyâo. Anai glăm anăp kơ adih, anai glăm anăp kơ anai. Ƀu hmâo lăng kơ tơdruă dơ̆ng. Klông kyâo klông. Ƀu hmâo mơnuih pơgai, gai tơrĕk ñu. Tơkai glăm glăm yơh. Hă, kơ hrup kyâo tơ anai. Čô glăm anai kơ adih, čô glăm tơ anai. Ƀu hmâo lăng kơ tơdruă ñu. Tŭng anai, tŭng anai, tŭng anai, tŭng, tŭng anai, anai. Kơ adih kyâo lĕ, lĕ ñu. Anŭn tui gleh. Kâo lŏm kơ abih bang mơ̆ng sang Ơi Adai, sang anŏ pô bruă djŏp mơta kâo pơjing tơlơi krŭ ƀơi ta kĕt. Ơi Adai hrŏk lĕ tơlơi Ơi Adai ruah ƀing ih dŏ amăng anŏ lĕ, brơi thâo rơnŭm, brơi gir tơ ba lăng ba. Mơ̆ng dŏ mơ̆ng trong sai dŏ kơ ƀing, lĕ ta Yuan lĕ yă yă wơ̆ng wơ̆ng, glaĭ kơ pơhiăp đŭk tơdruă. Kơ mơi kơ ayŏng adơi lĕ anai, hiư̆m pă ñu thâo anŭn, hơget bruă mơ̆ng ngă. Kơ lĕ, rŏk kơ lĕ mơnuih iâu, mơnuih hưn, kiăng kơ pơhiăp brơi. Kâo kơnơ̆ng hiăp ƀing ta, kâo ƀu thâo, kâo hiăp čung Facebook anai yơh. Abih bang bruă ƀing ta ngă, brơi thâo rơnŭm, brơi khăp tơdruă. Anăm mĭn ôh kah nia pha đuaĭ ayŏng adơi. Kâo laĭ nao mơ̆ng YouTube răm. Kâo jing jai mơ̆ng anai. Bơnai kâo laĭ kâo mlŭk. Bơnai kâo laĭ kâo anih sâo. Bơnai kâo laĭ mơnuih thâo mlâo. Abih bang bruă anŭn tlŏm ƀing ñu wơ̆t. Kâo khăp abih bang. Kâo khăp ană ƀôn sang kâo, khăp ană đuaĭ nia kâo. Ayŏng adơi Bơnông, ayŏng adơi kâo mơ̆n. Ayŏng adơi Rađê, ayŏng adơi kâo mơ̆n. Ayŏng adơi Bahnar, ayŏng adơi kâo mơ̆n. Ayŏng adơi Jrai, ayŏng adơi kâo mơ̆n. Ayŏng adơi Sidang, ayŏng adơi kâo mơ̆n. Yua anŭn amăng thŭn 2009, sang tơlăm, sang pơpŭ ană čư̆ đĭm, arăng brơi kâo wai. Arăng brơi kâo, arăng ruah kâo jing ngă khua, tơpul đaŏ pơlông, pah pơlông. Pă boh tỉnh, Raleigh, Charlotte, Greensboro, New Bern. Kâo khăp kơ abih bang. Pran jua tơlơi hơdip kâo. Ƀiădah lĕ, ih dŏ anih puăl anŭn, ñu khŏm hmâo nanao yơh. Ƀiădah, anai tơ Mi lĕ majority voting. Anŭn čar arăng hmâo tơlơi ruah, lĕ hră. Či lĕ ih 100 čô, tơma 80 čô lĕ khăp ih. 20 čô ñu tui hluai yơh, ñu ƀu tui. Ñu čŏng kâo pơjing hơget, ñu soh tơlơi phiăn. Phung 80 čô, tơlơi phiăn 80 čô anai, ngă kơ ñu. Dŏ sang krư̆, dŏ sang nao, dŏ mơsĭn anŭn lah. Ta kơ mơ̆n kâo wai lăng mơ̆n, pă boh, Raleigh, Charlotte, Greensboro, New Bern. Lu mơ̆ng tơpul, mơ̆ng tơpul đaŏ pơlông ta. Jrai, Bahnar, Rađê. Hă? Bơnông. Pul hơbĭt, mă bruă hơbĭt. Thâo lir hơbĭt, thâo rơnŭm, thâo pơhiăp, thâo kơ čĕ bruă anai adih, đaŏ pơlông, pah pơlông, tổ chức anŭn djŏp ta. Tui anŭn pran jua ih gaih gong khăp abih bang bruă, anŭn kơ thâo jing bruă. Kâo lŏm kơkuh kơ abih bang, ană ƀôn sang čar ƀôn tơnah, ƀơi Raleigh, Charlotte, Việt Nam, Canada, Phần Lan. Pă anih Ơi Adai ruah ih, dưm ih, ih ƀu thâo rơnŭm mă ƀing ih. Tông ba, tăt lan ba, gir ba, krong ba, tô ba, pơhrăm brơi, yua ană čê ta kơƀah tơlơi mĭn. Anŭn sa tơlơi yôm. Ră anai truh ƀôn sang ta anai, laih anŭn tơlơi truh dua ƀăn tơnah. Phara phara ră anai. Ñu mơ̆ dŏ sui tah. Kâo đaŏ ñu, kâo hiăp lĕ YouTube dih, mơ̆ng lŏn tơnah srăng plih. Tơdah hmâo tơlơi chiến tranh lần thứ ba, Yuan lĕ. Tơyơ̆ hmâo tơlơi plih mơ̆n. Wơ̆t tơdah ƀu hmâo tơlơi ƀu blah tơ mơ̆n. Blah hrup anai, blah čar anai tơ kâo mơ̆ truh. Gưl blah ta klâo. Lŏn čar mơ̆ng čar ba ta samơ̆ tơlơi plih mơ̆n. Yua dah arăng UN kơnuk kơna Mi ñu thâo abih laih. Ñu hmâo laih plan, ñu hmâo laih hơdră. Yua gưl ñu laih. Adai, adai truh, adai či mă mơnuih ta kiăng plih mơ̆ng lŏn tơnah anai. Sa wơ̆t dơ̆ng, kâo lŏ či čih, brơi abih ta rơnŭm. Kâo kiăng mơnă ană tuč, kâo lŏ mơkŭ abih bang ană čê ta Việt Nam dih. Mơ̆ng cán bộ anet truh cán bộ prŏng. Mơ̆ng khua anet truh khua prŏng. Brơi thâo rơnŭm bĕ ană ƀôn sang ih. Nŭ, ñu hiăp tơ nŭ ñu. Bip, hiăp tơ bip ñu. Mô ñu thâo tơ mô ñu. Bao thâo tơ bao ñu. Seh ñu thâo tơ seh ñu. Man thâo tơ man ñu. Ih kâo laĭ anŭn lĕ, tơ ƀing ta pơmĭn lĕ kâo kah nia pha đuaĭ. Či rai čung tŏk Yuan lĕ. Yơh. Brơi thâo hluh. Mô hiư̆m pă lăng ñu. Laih nŭ hiư̆m pă lăng ñu. Kâo hiăp mơ̆ng ƀing thâo hluh laih. Kâo lŏ mơ̆ng kâo hluh kơ abih bang ană čê ba ta Đêga ta nĕ čung. Tơmŏng tơña ta. Pă ƀu tĭng. Rơma ƀu tĭng. Wơ̆t ƀu čar Kur. Tơlơi anai kâo kiăng ƀing rơnŭm kơ ƀing ană čê ba ta. Mơ̆ng ƀai rơpă, kơnuk kơna Yuan hmâo tơlơi plih. Ră anai ƀuh lu tơlơi truh hôi lô tham nhũng anai. Ƀơ̆ng prăk anai. SCB anai. Sang rŭng ƀôn sang yơh, truh kơnuk kơna yơh. Lĕ ƀôn sang sang rŭng mơ̆n, pô ta lĕ. Brơi ƀôn sang ta, hlơi mă bruă kơnuk kơna Yuan. Kơnuk kơna lĕ mơ̆n cán bộ anet truh cán prŏng. Brơi ƀing ih quan tâm mơ̆n ană čê ba. Ană čê ba ih, ană čê ih pô. Ih pô mơnuih ană čê ba, ih pô mơnuih Đêga. Drơi jăn klĭ lăng ih drah kơtăk ih mơ̆ng mơnuih Đêga. Ƀă ih ƀuh ao mă ao kơ rơngiao rĕč drơi jăn Yuan. Brơi ih plih abih tơlơi mĭn. Wơ̆t tơdah ih pŭt sum ao Yuan tơ mơ̆n kơ rơngiao. Ih hmâo mă pran jua hĭ anai. Mơ̆ sa ih khăp kơ Ơi Adai, khăp kơ ƀôn sang ih pô. Ƀôn sang ih pô yôm hloh. Nung djuai ih pô yôm hloh kơ abih bang. Sang anŏ ih pô yôm hloh kơ abih bang. Hrup ih dŏ bơnai ană anai ih nung djuai ih yôm hloh kơ abih bang. Ih anăm mĭn ôh yôm ih. Yuan sang ƀing ta thâo ƀiă lĕ, kâo thâo hluh ƀing ih. Lĕ Yuan thâo khăp thâo pap ƀing ta. Yes. Ƀiă dah. Ñu khăp pap ih, ƀiă đôč ñu djai ƀôn sang dih lu. Čang rơmang ƀing ta hluh anŏ kâo laĭ anai. Kâo lŏ mơkŭ ƀing ană Đêga ta. Đơ mơ̆ng ƀing Tây Nguyên. Mă mơ̆ng Kon Tum, Pleiku, Čeo Reo, Ban Mê Thuột, Đắk Nông, Đà Lạt. Hlơi mă bruă kơnuk kơna Yuan. Čŭt ao mă ao kơ rơngiao. Brơi mơ̆ng lăm gih, pơgang ană ƀôn sang gih. Tơlơi truh, ñu sang truh yơh. Ƀu thâo plih ôh. Đưm dih thŭn 2001, thŭn 2004 yơh mơ̆n. Ta hăng tơlơi, hăng kơnuk kơna Yuan ñu lu duah tơlơi anet. Ră anai lĕ, ƀôn sang ñu pô, mă mơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng prăk anŭn. Ñu sang ngă ƀôn sang, ƀôn sang sang hil kơnuk kơna ñu. Anŭn yơh tơlơi truh prŏng kơ abih bang ta pơanăp kơ ta thâo kơ kông kơ sĭ, Ơi Adai ñu trŭn lĕ trŭn yơh. Kâo lŏ mơkŭ kơ ƀing cán bộ čê ba ta, brơi khăp biă ană čê ba ta, pơgang biă. Tơdah ƀing ih pơgang ană ƀôn sang, tŭm ƀing cán bộ, tŭm mơ̆ 10.000. Ană Đêga mă bruă kơ Yuan. Gih lir hơbĭt, pơgop ƀơi jing sa, kơčang rơmang tơdah Ơi Adai ƀơi lŏn čar ƀing ih mă bruă. Kơ ƀing lŏn čar ta pô, djă kơnuk kơna ta pô, ƀu khăp lŏn anŭn. Kơ đaŏ khăp lŏn anŭn. Kơ ta kơ thâo ơm mơ̆ng gih. Kuar lĕ tŭm ƀing cán bộ čê ba ta, wai lĕ ƀôn sang ta. Kơnuk kơna Yuan thâo ngă, ñu djai ta, ñu soh, luật quốc tế lăng.